we are not just worried about his departure, but the extent of thinness intellectually that the nation is becoming to. Siye sincipha ngokuncipha abantu abakwazi ucinga njengesizwe kufuna ukugcwala izitutsha. Kufuna ukugcwala izitutsha apha abantu aba self-centered. Iyawuthi zibe yiyo lento ibe yenzela mna. Uba yenzeli mna then ayiyo. Ngathi uchithe nezinto nenkonzo zikaHulumende ebesiza because asizanga ngawe. So I'm saying now then that ndinemali funeka ndiye phakula tavern ndithi wonke umuntu olapha uzobhatalelwa ndim namhlanje ngabe ngiphume ngebreak esikolweni. I-danger yaloo nto bantwaneni iyaba discourage abantwana ekufundeni into yobana bathengelwe utywala ngumuntu abebemshiye owabashiye esikolweni ngo-12 ashiye isikolo lo before time but ngofuna siqashwe nguwe. Who are you? Because you happen to be beneficiation of a system that has to be corrected. Whether we like it or not, I've been raising this thing for the past 12 months. You leave school, you become illiterate, and political parties see somebody on you, and you must come there as a leader and oversight academics on an academic matter, having left the school early. Governance is a complex matter. Yisahlula sihlelele iminyaka in university. Uba bekungenjalo ngalo ngesingena ngxaki kanjela. Ngesingena ngxaki yazikolo ezingeyagqithi kwakhiwa. Ngesingena ngxaki yenkomo zabantu ezifayo because amasima kabiywanga akukho deep intense. Governance is a very sophisticated concept. So for you to be a governor, you must undergo a learning process. You must undergo a learning process, and unfortunately, the learning process is a schooling. So, what are the implications of illiterate oversighting literate? What are the implications? Uzondibuza nge-curriculum management. Uyazelapi? Ndimutishala mosimna andinawuthunywa ukuthiwa ndiyo-oversighter i-construction and design of a school. Why? Because I'm not part of that academic role. Somebody somewhere must be given that assignment to do that. So lena nithi ke kuzafuneka kuhambeni kwexesha amakhwenkwe phandle amadoda endlini. Amakhwenkwe phandle amadoda endlini. Enkosi kakhulu.